Epa lagunok ongetorri Lastatxapelen kanalera, ongetorri World of Warships honetara eta ongetorri de egun berezi honetara. Gaur Normandiako lurretzea izan zelako eta horregatik jokatuko ditugun fakzioak edo izango dira aliatuenak. Beraz, Estatu Batuak, Inglaterra, Frantzia, Europa, hemen zentzu falta dira, bale. Eta hasiko gara New Orleansekin, operazio berezietan, Utako ondartza dena, ea zer moduz moldatzen garen. Beraz, aurrera goaz. Guazen pizkanaka aurrera. Kontu handiz izango ditukulako urminak aurrerago. Gure esmatzea nahiko zaila da zuzkarrak delago. Antusor.
Osea, gertuatu behar garela purua gehiago. Helburua da hegazkinak botatzeko zonalde hori erasotzea. Eta gero bigarren mailako zereginak. Frogatzarren ere ez dugu denborari galduko. Urratu behar gara apur bat gehiago. Hori da. Horiek suntzitzen saiatu behar gara. Osea, misioa berez gainditzeko soiz suntzitu behar dira lau estazio horiek. Bueno, hegazkinak suntzitzea ere garrantzitsua da. Horrez gara entzuten dira. Uff. Vale, hemen kontuz. Noski, izate behar ere zonalde hauek apur bat garbitzen. Gainera zonalde hori nahiko handia da. Bueno, horiek ere suntzitu behar dira.
Oso gutitatik libratu gara, eta jarretu behar dugu tirak botatzen. Gauzak patxadarekin egin behar ditugu. Agur. Ia hor dauden. Dira destruktore normalak dira. Bueno, misio normalak egin ditugu. Joango gara beste itxasontzi batzuk hartzera. Tú genezake de Grace. La gasoline da misio hau jokatu ahal izateko itxasontzi bat ematen dizutena, soilik misio hauek egiteko. Hau da, aliatuak ez diren itxasontziak badituzu esaterako Alemania, Japonia edo Txina, ezingo zenukete misio hau jokatu.
Agur. Bueno, hemendik arabintza del mapa hau esango nuke ez dela akorazatu entzat, noski erabili daitezke. Bueno, oraingoz desagertu dira. Mentzat, beste bi gauzak hau eta horrengoa lortzen baldin badugu, izar bat irazen dugu. Vale. Hilda gaude. Bai. Bueno, galdu, utziko dugu alde batera. Eta joango gara amarreko montanarekin. Behintzat Yamamotoren misioak ere egin alizateko eta bar. Goizan jogatu ditut aliatuak ez ziren hegazkinekin. Bueno, Txinako hegazkin itxasontziarekin ez dut jogatu, baina beno.
menden aurrera. Hemen ere misio ezberdinak bete alditugu bizkanaka. Eskrinatik joango gara eta itxasontziak eskerrik agertu. Neptune. Bueno. Horra. Adatara. Hor gelditu da dagoela.
太くん、私たち勝ったよ。 Bueno, ahora pizkanaka egiten joango gara. Vale. De egunera joango gara. Celebesekin. Ea zer moduz moldatzen garen hemen. Akorazatu eta guztiak kruzeroak, ez? Ah, vale. Hable kontuz. Vale. Matas mato vas un chito. Hala, jarraitu ezagun. Gehiago gerturatu barko gara. Eta zer. Nire minak suntzitu ditzaket.
gerturatu barko naiz. Berriro. これでフィニッシュなわけないでしょ。Bueno, ez naute zuntzitu, baina... Hirurogeita lau mina zuntzitu ditugu. Sortik etorriko dira kainoikadak. Vale.
ordea ez da minari gelditzen. 私に任せるです。Epa. 提督にもらった大切な装備が。Hori horiak bizton puta guretzat. もうすぐティータイムね。丸裸から見ている。 Ai. Iowa. Kaka. Ez dut Iowa aukeratu. Berdin da. Beste misio batu bentsako. Congo.
Hmm. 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 Gangut. この戦いの後もまた提督と紅茶が飲みたいね。A ver. Saiatu aralik eta min gehiena egiten. Hmm. Eta gura da. Honek kontatzen dugu. Congratulations! And burning go! Ah, ba, bai. En aurrera.
のハートをつかむのは私たちです。本気でついてきてくださいね。Alan, こういうのも楽しい。 así que ahora. Bueno, ahora por advertencia. この戦いの後もまた提督と紅茶が飲みたいね。Susenean. 見て Pero ahí te vas en medio. No se ha degradado una idea. Vale. Erdia bakarrik kontatzen dugu. Tia sortzi. Ipar Carolina. Guazen borro gara berriz ere.
Apuntura. Georgia. Les digo zer egin. Kilimak. Ineseta Yumihari. Es Georgia. Hala. Kalibre handien duelua. Ciudadela bat. Dago txarto. Asmoa uste nahiko argi dagoela. Torpedorik ez badaukazu izan zaitezu torpedoa. Apur bat gehiago. Bueno. Ciudadela bat. Ez dago txarto. Congratulations and burning love! Ah, lortu dugula. Vale. Hug.
Zen aurrera. Amagi. Dia sortziko amagi. Caña borrat. Zute bat. Berala sendatu du madarikatua. Agur. Congratulations!
Yorkeko dukea. Acorazatua. Tiro guztiak niri, Paolo Emiliori ez niri. Hori. Emilio Juan Seideste pikutara. Ez dakit torpedo gehiago dituzun ala ez. Bai. Agur.
valorado. Hau nahi komotel joango da. Itxasontzi honekin izan behar dugun pazientzia altua da. Ez dugu emango. Bueno, gian bat bai. Bueno. Tirokatu nazazu beni, mesedez.
Etxetik harrapatzen dudan, edazten den bera berriz ere. Niri tiroak botatzen bere sekundarioekin. Hori da. Congratulations! And burning love! Roque. Yes! うん。本気でついてきてくださいね。私は食らいついたら離さないわ。Hori da, zentratu nigan. 早いものですね、テイト君。
Sei egun, asteazkena. Tirarse y pensacola. Horrez naiz helduko. Aurrera.
A ver. 私は食らいついたらこういうのも楽しいね。あまり無理をしないでほしいです。ティータイムは大事にしないとね。Hemen beldurrik ez. Miniten du eta mina jasotzen dugu, hori da behar duguna hori delako. この戦いの後もまた提督と紅茶が飲みたいね。提督のハートを使うのは私です。これでフィニッシュなわけないでしょ。Karatziola pikutara joango da. Mensonen erasoari esker. Bueno, eta Nagatoren min handia egin dezake. Congratulations and burning go love. Vale.
Va, Renown. Pam pam param param pam pam. Sergio Leone.提督一緒に行くで準備いい？バツピョン提督のハートをつかむのは私たちです。よろしくお願いします。はい、今日もいい天気ね。本気でついてきてくださいね。私は食らいついたらファイヤー。早いものですね、提督。楽しいね。この戦いの後もまた提督と紅茶が飲みたいね。
Oh, maja. New York eta bar ez du zeldu nituela. Bueno, berdin da. テータくん、私たち勝ったよ。Pues creo que no voy a llegar. Ea salmuz moldatzen garen hemen.
私は食らいついたら離さないわ。Mierda. Wow, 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 wow. 私は食らいついたら離さないわ。こういうのも楽しいね。私は食らいついたら離さないわ。こういうのも楽しいね。カモン。私は食らいついたら離さないわ。提督を思う気持ちは誰にも負けないね。撃ちます。ブーフォローミー。提督は働き者です。提督を思う気持ちは誰にも負けないね。うん
な装備が。美徳を思う気持ちは。はい。うん。英国で生まれた帰国子女のカンゴーです。よろしくお願いします。Yogumo, raro bizitza. Hmm. 本気でついてきて
督を思う気持ちは誰にも負けないね。ティータイムは大事にしないとね。これでフィニッシュなわけないでしょ。提督を思う気持ちは誰にも負けないね。私は食らいついたら離さないわ。私バルハラから見ている。うんうんは
Hemen gira edo galdu erren zaigu. Gauza da zenbat min egin aldi guten. Mil potentzial. Bueno, ia milioi bat partidako izango txarto.
何してるです。Venga, Hawk. Hmm. Hmm. 本気でついてきてくださいね。私は食らいついたら離さない。ファイヤー。こういうのも楽しいね。イエス。フォルミー。Alida, tirang ini.
これでフィニッシュなわけないでしょ。私は離さないわ。ファイヤー。これでフィニッシュなわけないでしょ。テータくん一緒に行くです。本当の私になれた気がします。こういうの楽しいね。私は食らいついたら離さないわ。うん。テータくん私悪側から見ている。ない。
Ea esatu gatu segun. Bueno, esperientzia. Beno lagunok hau izan da dena, espero dut gustokoa izan zaizuela. Eta hurrengoan gehiago, agur.